тахана зезагаш дӀадуьсуш, белхаш деш ду вай кхузахь, тӀаккха кхийолчу объекташкахь гӀали чохь. Кху шарахь, Дала мукъалахь, на осенний период более 140 тысяч зезаг де план ю вай. Цветочный паркехь мох баьллачу хенахь галдевлла долу цхьа зезаг хуьйцуш, эццехь беш болх бу, тӀаккха кхин Шарипова, Эсамбаева, проспект Путинехь, проспект Кадыровехь зезаг дӀадуьсуш, дохийнарг карладоккхуш, иштта беш белхаш ду-кх вай. Дала мукъалахь, тӀаккха ко дню города, 5 число вай полностью болх дӀаберзабо дагахь ду. Дала мукъалахь, вай гӀала хаза а хир ю. Дела реза хуьлийла массарна а, къамел хьоьгучарна а, хӀокху тӀехь дакъа мел лаьцначарна а.